Nebo bisa nos sábado ta na awe asina tu siman. Nos bai weganan di Oduk berat, anto nos a kombiné di bia den e parti di trabou ku nos a keda di djaluna te ku djaweps. Kaminda ku nos a hiba kombersashonnan ku FDDK, nos a hiba kombersashonnan ku bondonan di deporte na Kòrsou, ku personanan ku nos ta traha estrik kuné kinanan ku lat un ehèmpel si nos mester uniform, materialnan, anto nos a ègt sera konosí. Anto e parti di FDDK ta mas dirigi riba e partinan di weganan eskolar. Anto dor ku mas o menos un 6 aña pasá e wega eskolarnan, ya, situashon no a cancel, anto nos ke reaktivá nan bèk. Anto esei tabata un di e kombersashonnan ku nos a tin fruktífero tambe ku FDDK. Anto kaminda nos a yega na sierto puntonan di palabrashon, pero esei no ta kla, pasobra awor aki e punto ta ku nos tin ku sigui pa Aruba. Anto nos a invitá e parti di Kòrsou tambe pa nos topa nan na Kòrsou, sigui bai Aruba. Anto e ora pa nos por ègt pone e programa den otro, pa asina pa den luna di mart, aprel, otro aña ku Dios ke, ku nos por reaktivá i start back, jump start e weganan eskolar interinsular. Ora nos papia di weganan eskolar interinsular, kiko nos tin ku pensa riba dje? Esei e weganan eskolar, laga mi pone asina ki ora nos papia di weganan eskolar insular, nos ta hasié na kas so, na Boneiru òf na Kòrsou òf na Aruba. Anto ora nos papia di weganan eskolar interinsular, anto e ora nos ta bin match den otro, Aruba, Boneiru, Kòrsou. Anto laga bisa nos ta skohe un bruto bisa un 8 siman. Anto den e 8 siman ei nos ta deel nan in ku kada 2 siman asina nos ta bai un isla. Anto kada isla por ta haña dos òf tres deporte, anto asina nos ta hasié durante di e siman ei, anto ku bo ta haña bo ku e palabra ta bira eskolar interinsular e ora ei. Den e kaso aki tin un bista kabe ora i kuater deportenan ku Boneiru lo bai ta kompitiendo kuné? Sí, wak. So, manera awor aki mes nos a start akinan ku trefbal. Aki un par di siman nos a besar ku e parti di volley eskolar pa grupo 5, 6, 7, 8. Anto nos a interkambiá, nos no a buta nan bisa wèl esaki nan tin bai un lugá, pero nos a menshoná si ku nos a start ku trefbal. Kòrsou tambe tin un kompetensia di trefbal. Bo ta yama ku trefbal, volleybal, atletismo, e parti di denksport tambe ku nos a menshoná ku a bai un tiki atras, nos ke trese turno. Kaminda ku vooral wanneer we volleybal na Boneiru el a baha hopi, na Kòrsou tambe. Anto e tipo di deporte eskolar nos ke trese pa asina lanta e nivel.